1795 July shata 4 hta Massachusetts kaw na asuya rung hta e, governor, dai aten Massachusetts hpe up hkang ai asuya ni kaw na htawm hpang na nga pra wa masha ni, shanhte a galaw ai bungli ni, shanhte a yaw shada lam ni hpe chye na matu time capsule ngu ai, myi hkan tatat ai bung ai. Grai shim hkra, hka n shang hkra, nbung n shang hkra, tsep kawp htup kaw na bang da ai. Dai ten na gumhpraw ni, dai ten na shi laika pa ni, shanhte a up hkang ai tara lam ni, shanhte a yaw shada lam ni, shanhte galaw nga ai lam ni hpe htawm hpang na ban ni n chye na na tsang ai. Hpa baw yaw shada taw nga, hpa baw galaw taw nga ai, hpa baw majaw Civil War byin ai, hpa baw majaw dinghku majan byin ai, hpa baw gara hku ka ai, gara hku tsap ai. Dai hpe shanhte chye na matu time capsule hpe galaw na, shaning 100 na a hpang hpaw rit. Shaning 2080, hkying hkawng, ya anhte 2021 ning, 2080 ning kaw hpaw ya rit. 3000 ning kaw hpaw nga ta. Dai hpe wa, shanhte hka pai pyin ai shaloi sa mu gaw, hka mi kayun shang wa majaw, aten n du shing hpaw ai hku rai nga, bai hpaw, bai hpaw la na kata kaw rawng ai hpe wa mu. Dai ni shaning ningnan re, shaning ningnan gaw Karai Kasang na man kaw gaw maren sha re, mani dai ni hpawt ni maren sha re. Rai timung, shinggyim masha ni a matu jaw gaw, December 31 htum ai hte January shata praw 1 shani kaw na gaw maning na lam bungli n mai galaw mat sai. Insurance nnan la ra ai, driver license nnan, hpa hpa mung nnan nnan bai galaw ra ai, budget year mung nnan, hpa mung nnan. N galai shai gaw Karai Kasang re ai. Shaning hta hkan na anhte galaw ai bungli ni, anhte hkawm sa lam ni gaw anhte dingnyang gaw rai timung, anhte galai shai wa ra lam ni nga ai, n bung ai lam ni nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai hpung masha ni hpe ngai hku na Karai Kasang hte rau hkawm sa ga, ngu ai shaloi, anhte Karai Kasang hte n hkawm sa ai rai yang, 2021 ning, 2022 ning gaw anhte a shaning naw rai nga ai, anhte hpe jaw da ai shaning. Anhte na ban, anhte a galaw lu ai, ahkaw ahkang de pra lu ai shaning re. Rai yang, anhte Karai Kasang hte rau hkawm sa ai sha n rai yang, htawm e hpang e na ban ni, anhte hpe gara hku mu na kun? Gara hku gawn na kun? Anhte 1800 na ban ni, 1900 ban ni, 1660 sha shangai ai ban ni, 70 hta shangai ai ban ni, 80, 90, 2000. Ya anhte ma ni hpe ngai wa mu shaloi, dai, ya, ndai maga de dung ai anhte ma ni, moi Sunday school ma ni, ya gaw shabrang ni rai sai, brang ji ni, hkawn ji ni rai sai. Ndai hpe yu wa shaloi, ya gade n na yang, anhte na ban ni, ban hte langai hte langai pra wa ban ni, dai gaw nang e gara hku pra kun? Htawm hpang na masha ni, htawm hpang na ban ni, nang ngai hpe gara hku mu na kun? Dai majaw anhte a labau anhte ka ai gaw rai nga ai. Dai gaw, Karai Kasang gaw labau hpe kyem ai re. Dai majaw Karai Kasang a mungga hpe n-gun la na matu ngai hku na n-gun jaw mayu ai mungga gaw, Karai Kasang hte hkawm sa ga. Nambat langai hku na, gara hku mu lu ai i nga yang, Ehpesu laika daw kaba 2, kaji 1 hta, 2 hta, anhte a lam gaw, anhte a hkawm sa lam dingsa, myit jasat hte anhte n hkawm mai ai, ngu hpe mungga hta rawng ai. Nat Satan a up hkang woi awn ai dinghta ga a myit jasat, dinghta ga a myit hte anhte n mai hkawm ai, n mai sa ai, ngu ai mungga hta tsun da ai. Dai majaw, nambat langai hku na gaw, shaning 2022 ning hta, anhte na myit masin hpe, hkumhkrang ting hpe, hkumhkrang ting hpe myit mang ai lam gaw woi awn ai re. Chyum mungga hta gaw tsun ai, tsun da gaw, lahta dinghta ga ntsa hta e, nat Satan ngu ai wa a wenyi hte up nna, dai wenyi a woi awn ai hku anhte hkawm ai. Tsun ga nga yang gaw, Wi-Fi hte hkawm ai nga, Wi-Fi hte hkawm ai. Ya, ndai gaw, anhte nawku jawng kaw lang ai gaw, hpa baw n chye, Wi-Fi langai mi nga. Verizon rai kun, i, hpa rai kun na re. Shaning shagu, shaning shagu hta, anhte lang taw nga Wi-Fi ni. 2017 ning kaw na lang ai Wi-Fi wa, anhte nta lang taw nga. I, Wi-Fi jak ni gaw nnan pru wa na, jak jaw gaw, sha baw na, shi na ndai speed ni grau lawan wa, i. Grau lawan tim anhte na Wi-Fi wa, hpa rai, boost hpa baw na, i, router la. Rim ai, dai Wi-Fi rim ai jak, router wa, nau dingsa taw nga, i. Rai yang she, nta gaw internet lang shagu lanyan taw nga. Internet n kaja kun ngu na she mara shangun taw nga ai. Hpang e she ngai hpung tsun hpa re. Na na router wa, hta wa dai wa, gara shaning kaw na rai sa nga yang she, ngai n dum sai, nga she yu yang he, 2017 kaw na rai sai da, nang nnan galai ra ai da. Gumhpraw gade ma na, gumhpraw n jaw ra wa la rit da. Ngai tai wa la na, shaning nan du na, na shi wa shakap kau ai. Ya gaw hpaw dat yang, grai lawan ai. Chyum mungga hta sadi jaw da ai. Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 1, anhte gaw moi wifi dingsa hte hkawm ai rai nga ai. Madu Yesu hpe n lu la ai masha mahkra, Karai Kasang a kashu kasha n re ai mungkan masha mahkra gaw, yubak a majaw jasi rai nga ai shaloi e, ndai mungkan ga a n-gawn shawa hta, n-gawn shawa ngu ai shawa hte, nbung hta hkang ai du wa hta, nbung hta hkang ai du wa ngu ai, air wave re. Ya text message ni kaw na hkawt, shiga kaw na hkawt, hpa galaw mahkra anhte n mu lu ai kaw na sha sa ai re. Wave hte sa ai. Dai ni anhte a myit masin hpe ating tawk up taw nga ai gaw, n-gawn tawa, n-gawn shawa ngu ai mungkan ga hpe up ai Satan ngu du wa a n-gawn shawa hte nbung hta hkang ai du wa ngu ai, n madat mara, n madat mara ai wa a shachyen shaja ai wenyi a hkang ai hte maren anhte hkawm nga ga ai, da dai hku hkawm ai re. Dan re hkawm nga kaw na, anhte hpe Karai Kasang gaw myit masin nnan jaw ya, mi sha anhte hpungtau jan e, anhte hti sai, wenyi nnan jaw ya, salum nnan jaw ya. Ndai salum nnan sha gaw re, ndai salum sha gaw re, hpa re. Karai Kasang a wenyi shanu ai salum nnan bang dat ya. Karai Kasang hte seng ai lam hta chye na wa ai, hkrang wa ai, mu wa ai, chye na wa ai, hkam sha chye ai myit masin hpe bang ya. Dai langai bang ya ai. Dai re majaw, Roma laika daw kaba 12, kaji 2 hta e, ndai dinghta a myit n hkan dagraw ai sha da, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la nna, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu, myit nnan da. Karai Kasang gaw anhte a hkum shan hte hkawm ai myit masin gaw, shi a wenyi hte hpring ai, shi a salum, shi a myit masin wenyi hpe bang ya re. Dai majaw, shaning nnan ngu na hkawm sa wa shaloi, hkumhkrang daw dingsa wa na i, rai tim hpa baw re ai, kata na wa ngu ai masha wa gaw, lani hte lani grau grau tsawm wa ra ai, grau grau kaja wa ra ai, grau grau greng wa ra ai. Dai majaw, ndai 2 Korinhtu laika daw kaba 4, 3 gaw hpa baw nga i nga yang, ndai 2 Korinhtu laika daw kaba 4, 3 gaw hpa baw tsun da nga yang, kata na wa hte shinggan na wa, shinggan da masha ngu ai wa gaw lani hte lani yawm, yawm na htum wa timung, kata na masha atwin lu ngu re, inner man ngu da re. Dai masha dai gaw grau na tsawm wa ra ai, grau na kung kyang wa ra ai, galu kaba wa ra ai, kata na masha ngu ai, kaja wa masha. Dai re majaw, anhte a myit masin hpe Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi matut na up hkang na matu, shaning ningnan hta Karai Kasang e, ndai myit masin hpe nang hkang rit. Myit masin ningnan ndai hpe, nang jaw da myit masin ningnan hta, na a wenyi hte matut na boost galaw ya rit, reboost galaw ngu ai. Tai. Kalang anhte dum na kun n chye, ngai gaw computer hpaji n chye na hpa baw byin da yang, lama ma computer chyat mat sai, dang mat sai, n mai hkawm sa nga yang, hpa n chye galaw yang, power hpe off galaw kau ai. Shing n rai, waya chyu hpe gang aprut di kau ai. Minit 15 num tawn da dat u, kalang bai shi hte shi reset galaw mat ai. Dai ni, anhte a di n lu ai lai kyang ni, malap n lu ai lai kyang ni, n raw hkraw kau lu ai, n kashin kau lu ai, n kabai kau lu sai, agang chyalang rai mat ai. Anhte myit masin hta up taw nga, hkang taw nga hpe kalang bai kashin lu na matu, Karai Kasang a mungga Hebre laika daw kaba 10 kaw rau ai. Ga shaka dingsa prat hta, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra dik ai shara, shawa sum kaw na chyoi pra ai, hkinjawng agyi ni tsap ai shara, dai shara kaw na nba grang da ai shara gaw, hkungri nga ai. Karai Kasang a san seng ai shara, Karai Kasang a sum nga ai shara, Karai Kasang a sumpu sek tawn da ai shara, majoi n mai shang ai. Dai shang lu na matu, hkinjawng agyi ni nan shawng kaw tinang a yubak hpe yin la na, raw hkraw tawngban la na she, shanhte nawng jau mai re. Madu Yesu Hkristu si mat wa ai, si hkam ai hte, sai hkaw ya ai hte, Dai nawku jawng sum grang da, nba grang de kalang da ahkawng brang ga mat wa. Mungga hta, Hkristu a hkaw ya sai a majaw, san seng ai lam hta, asak lam ningnan hta, tingnyang da, nanhte shang lu sai da. Dai majaw nanhte a hkumhkrang hpe, nanhte myit masin hpe, mungga lapri nna jasan seng la u, nga rawng ai. Dai ning, 2020 ning tup hta, shawa hpawng hta hkawm sa nga ai shaloi, magam bungli galaw sa ai shaloi, daw jau hkawm ai shaloi, kanawn mazum hkawm ai shaloi, tam lu tam sha hkawm ai shaloi, mungkan kata hta hkawm sa ai shaloi, anhte a hkumhkrang, anhte myit masin hta, hpa rai, kanyung kanyang, kapum kapam rai nna, nyip mat wa, kwi mat ai, manam mat ai, hpa rai, corrupt ngu rai nga, computer hku yang corrupt yin ai, corrupt ngu ai. N san n seng mat ai, hpa mi rang rai u ga, Karai Kasang a mungga ntsin hte, Karai Kasang a Wenyi hte matut nna, Karai e, ngai hpe, nye a myit masin hpe, kalang bai nang jahkrung ya rit, kalang bai kashin ya rit, nang tsun ai hpe na lu na, nang hpe mu lu na, na hpang hkan nang lu na, na a yaw shada lam hpe ngai chye lu na, nang shaga hpe ngai na lu na matu, na a hpung shingkang hpe ngai mu lu na matu, nye a myit masin nnan hpe kalang bai shadaw ya rit. Dai majaw, shakawn kungdawn shara gaw tsun ai, nye a myit masin hpe nang manaw nna chye ya rit, restore me, nga ai, restore galaw. Kalang bai kashin ya rit, kalang bai shadaw la ya rit. Nye a myit dai myit masin, myit mang ai lam hte, nye a myit mang ai kaw na pru wa ga hte galaw sa lam mahkra gaw, na a man hta hpa rai, sharawng awng ai lam rai u ga, Madu e, ngai hpe matsan dum rit, nga na shakawn kungdawn shara gaw kyu hpyi ai. Dai majaw, tsawra hpung masha ni, dai ning nat Satan up hkang ai mungkan ga, dinghta ga na htung lai len myit jasat hte lam amyu myu a majaw, n san n seng mat wa ai anhte myit masin ni nga yang, Karai Kasang a myit ra ai hpe n chye mu hkraw, n chye na hkraw, n chye hkam sha mat ai lam ni hpe, Karai Kasang a kabu gara myit masin hte, anhte myit masin hpe kalang bai shadaw shalan la na matu, kalang bai Karai Kasang a Wenyi hte bai matut nna, dai Wenyi a woi awn ai hta, anhte myit mang lam nnan, myit masin nnan hte, kalang bai n rawn n sam nnan hte, sak hkrung wa lu hkra, Karai Kasang e, nye a myit masin hpe nang shadaw shalan ya rit, mungga hta shakawn kungdawn hkum tsun ai rawng ai. Shi a dingman ai lam hta ngai hpe lakawn la ai, He restored my soul, ngu ai. Anhte myit masin hpe Karai Kasang gaw galoi mung boost galaw ya, computer ga hku yang kalang bai. Dai majaw dai ning 2022 ning na sak hkrung lam hta, anhte a lagaw lahkam jaw na matu, anhte myit ai mang ai jaw na matu, anhte arawn nsam hte lagaw lahkam ni mahkra ding na matu, anhte a myit masin hpe anhte kalang bai boost galaw la ga. Karai Kasang a mungga hte, Wenyi hte kalang bai Karai Kasang hpe saw shaga let galaw sa wa ga. Mungga hta tsun da lahkawng gaw, Karai Kasang waw da ai lam nnan hta matut hkawm ga. Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 10 gaw tsun ai, chyoi pra ai lam. Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 10 hta, anhte dai tengman ai lam hta, hkye hkrang la ai hkrum ngut ai hpang, Karai Kasang a kashu kasha tai ngut ai hpang, kabu gara chyeju hkam la ngut ai hpang, dai gaw hkring nga na matu n re sha, Karai Kasang waw ya lam nnan hta matut na hkawm na matu, kaja ai lam hta hkawm sa na matu, Karai Kasang gaw lam hpe waw da ya ai, nga rawng ai. Ehpesu. Chyum laika hta gaw, Esaia laika 35 kaji 80 hta, dai shara e ningmaw lam, ningmaw lam da, ningmaw lam gaw freeway rai nga, ningmaw lam, lam masun mung hku na ra ai da. Karai Kasang anhte matu lam nmaw nnan hpaw da ai. Dai ni mungkan ga na lam law law nga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni hku na mungkan ga hta nga pra asak hkrung sa wa yang, mungkan a lai, mungkan a masa, mungkan a Wi-Fi dingsa ngu ga e, dai hku na sha sa mayu re. Rai yang, Karai Kasang a kashu kasha rai wa sai majaw, Karai Kasang gaw mungkan ga gaw nga timung, anhte gaw hpa rai ra ta nga yang, Karai Kasang hpaw ya ai lam hku na hkawm ra ai. Karai Kasang a Wenyi hte matsun ai lam hku na hkawm ra ai. Hkristu hpaw ya lam hta, asak lam nnan hta, matut na shanang hkawm sa wa ga, nga rawng ai. Hebre laika daw kaba 10 gaw rawng ai. Rai yang, Esaia 35 matsat kaji 10 gaw, chyoi pra ai lam ngu na maru ai, lam nnan hpaw ai, dai lam nnan hpe hpa ngu da, chyoi pra ai lam ai ngu na da, n san n seng ai ni dai hku lai sa wa lu na n rai da. Dai lam hta hkanghkyi nga na n rai, matse labye mung nga na n rai da. Lam mung n dam na re nga tsun ai. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hku na, grau na America mungdan hta nga na wa magang, nga na wa magang, American human right shinggyim ahkaw ahkang hte anhte hkawm wa ai shaloi, dai ni anhte Hkristan rai timung, hpa baw shaga wa i nga yang, ngai American masha re nga shaga wa. Ngai asak 18 ning hpring sai. Ngai hpe hkum shaga. Dinghku mung ngai kam hka hka na, la mung ngai ra hku shahka kau na, num hpe mung ngai ra kabai kau na, ngai ra bai la na, ngai ra hku hkawm na, hpa htunghking ma n nga, hpa amyu ma n ra, dai hku tsun wa ai ni. Dai ni, dai jaw ai ga rai, hpa baw na majaw, America mungdan, American mungkan, dai ni shinggyim mungkan hta, shinggyim ahkaw ahkang hte hkawm ai re ai majaw, kanu kawa ni a hkang ai lam, htunghking a daru sharin ai lam, htunghking a lam madun ai lam, arawn lai len, htunghking ningli ngu ma nga ai, kanu kawa ban hkut ban hkut na hkam la ai htung ningli kaja ni, Karai a mungga htung tara ni, mungga matsun ni, hpa n ra. Dai ni anhte ra ai kaw anhte mai hkawm ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta baw nga da nga yang, prat gade mi galai yang galai wa u ga. Kaning re ai ban prang pra wa u ga. Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, Karai Kasang waw da ai lam, asak lam hta baw rai hkawm na. Dai hta, dai lam hta, chyoi pra ai lam ngai ngu na da, n san n seng ai ni dai hku lai sa lu na n rai da, n san n seng ai sak hkrung lam hte anhte hkawm mai. Dai majaw, Egutu mung kaw na pru wa Hkanan mung de shang wa na shaloi, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw Hkanan mung htawra hkan hpe mu taw sai. Rai timung, hpa baw dai shana, Karai Kasang a nchyang mayam tau, Mawshe grai n si shi, grai n woi la shi ai. Mawshe gaw kalang bai shadum ai. Anhte kaning re ai ni rai ga ai, gara hku pra wa ni rai ga ai, kaning re tara hte nga ai ni re, Karai Kasang a tara hpe Mawshe bai jahprang ai. Chyum mungga zawn nanhte hti ga na re, tara jahprang laika ngu la. Tara hpe Karai Kasang a mungga, Karai Kasang nan Israela hpe gara hku hpan ai, gara hku shaga la ai, gara hku waw la ai, gara hku woi la ai, gara hku pra shangun ai, gara hku yaw shada ngu hpe, Karai Kasang nan Mawshe a n-gup aga hte kalang bai shadum ai, dai hpe taya haw ya chyan nga myan hku gaw, Chyum hpaw hku hpa rai, tara hpe bai jahprang ai, review galaw ai, sanpoi shang wa na jawng ma ni, sanpoi du wa na mahka sara sarama ni kalang bai hpa rai, lesson ni hpe review galaw ai. Dai ni anhte shaning 2022 ning hkran de shang wa ai shaloi, shaning 2022 ning na January, February, March, April na kadawng nhkap ni, hkaraw nhkap ni, ndai hkrun lam hta, anhte pyi laksan waw da lam nmaw kaba gaw chyoi pra ai lam re. Karai Kasang a tengman ai mungga mahkrun lam re, san seng ai lam re. Karai Kasang a kasha ni hpe Karai Kasang gaw dai lam hku hkawm hkun mayu ai. Dai majaw Israela masha ni hpe Yawshu Hkanan mung de shang wa na mahka hta, hpa baw hkaw tsun a ta nga yang, san seng u ga. San seng u. Nanhte a hkum hpe nanhte san seng u ga. San seng u. Hpawt ni nanhte hta Karai Kasang mauhpa amu bungli galaw ai hpe mu na matu jasan seng mu. Sumpu sadek, hkinjawng agyi ni hpai mungga, sumpu sadek a hpang dawng 2000 hta htep htep hkan nang u ga. Dai ni, anhte 2022 ning hta, kaning re, hpa baw re wa na anhte n chye. Hpa baw byin wa, hpa baw mu na ma n chye. Hpa bang byin yang byin u ga, anhte makau grup yin hta, sharaw wa mi hkru yang hkru u ga, mungkan chyen mi gyi yang mi gyi wa u ga, n tara lam mi nga nga wa u ga, n san n seng ai mi nga nga u ga, awng dang ai lam, rawt jat ai lam, kaning re mi lang rai u ga, Karai Kasang a kashu kasha langai hku na, Hkristu a hkaw ya sai hte jasan seng hkrum ai myit jasen hte, myit jasat hte, lagaw lahkam hte, Karai Kasang a tengman ai mungga lam hta, mahkrun hta, mungga a matsun, mungga a madun ai mahkrun hku na, anhte hkawm ga. Ja gumhpraw hpe jai lang ai shaloi hkra hku jai lang ai kun? Madu jan madu wa hte hkra hku kanawn mazum ai kun? Kashu kasha ni hte hkra hku kanawn mazum ai kun? Manaw manang shada hkra hku galaw kanawn mazum ai kun? Mungdan gaw gap ai lam hte hkra hku gaw gap ai kun? Mungga, mungga, mungga matsun da, dai mungga matsun hku sa ga. Mungga hta ndai hku nga da ai, ndai hku hkawm ga. Dai langai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, Karai Kasang ra sharawng ai hku na, Karai Kasang waw da ai lam hta matut na hkawm ga, masum hta ging dan ai hte htuk manu ai manu hte hkawm ga. Ging dan ai hte htuk manu ai manu hte hkawm ga. Dai hpe Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 1, 2 kaw rawng ai yaw. Ndai laika hpe bai hti yu shaloi, ging dan ai hku hkawm u nga, worthiness nga, nga rawng ai nang gaw. Gara hku hkawm na yang, ging dan ai hku. Daw kaba 4, shaga la ai lam hte nanhte ging dan ai hte hkawm sa myit ga da, ging dan ai da, ging dan ai, ging dan ai ngu. Ging ai, dan ai ngu gaw, n ging yang, n dan yang, anhte n kam la ai. Ging ai, dan ai, rai sai, manu dan sai, hkrak sai, tinang a manu ai, tinang a htuk ai, tinang a galaw lu ai, tinang a hkam la ai hte hkrak, tinang a manu hte hkrak dawdan nna ging ai, dan ai nga la ai. Dai ni Karai Kasang a mungga tsun na, ging dan ai ngu ga hpe, shi a ga kanu lachyum hpe, anhte madung ga hpe sawk sagun wa shaloi gaw, hpa baw da nga yang, shen na hkawm nga, shen yu na hkawm nga ga re. Ngai ndai hku galaw wa na rai yang, kaning re manu pru wa na kun? Equation ngu na i, ngai ndai hku tsun dat yang, ndai hku dawdan dat yang, ndai hku lahkawm dat yang, ndai masa hta, ndai mahkrun hta, ngai ndai hku galaw dat yang, ndai hku htan dat yang, ndai hku gyit dat yang, manu gara hku rai wa na kun? Dai ni anhte ging dan ai manu hpe dawdan la ga, htuk manu ai ngu re, htuk manu ai hku na, myen hku gaw an ngun gun ja kwat di, asak je hkrung na ni. Dai ni anhte manghkang gaw, ngai gaw kaja shi n kaja taw nga, nga manghkang. Ngai gaw na hkaw e, ngai gaw okay re, shi hte gaw ngai sin de mat ai nga. Ngai gaw okay re, wa ni gaw du jang n hkrak mat ai nga. Dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, mazut ai shara gaw du na ngai hkan mazut ai ngu n lawm na matu ma. Ngai gaw grai kaja re wa, shi a majaw ngai n kaja mat ai, nga. Shanhte a manu mahtang wa dang mat ai ga rai nga. Dai ni anhte hpe jaw da value ngu le, value nga, company hta value nga yaw. Company ni hta signboard kaba kap da. Ngai lai wa sai 2009 ning hta Tyson company kaw ngai masha sa bang ai jang, refugee grai sa bang ga ai. Tyson company kaw na HR manager kaba da ga shaga, shanhte na rung ga kaw shang yang wa value nga ni nga. Anhte company a value hpa baw nga ai. Anhte a manu, customer ni, hkam la customer ni hpe myit pyaw dik ai, manu dan dik ai, akyu rawng dik ai, shanhte a quality hpring ai, manu hpring ai, lusha hpe daw na matu nga. Ja gumhpraw lu na matu sha n re. I, manu dan ai, manu hte, tinang a ginra, tinang a tsap nga shara shang wang hta daw jau na matu ngu ga baw bang da ai. Dai ni anhte Hkristan ni hku na gaw, Karai Kasang a mungga hta tsun da ai, tsawra nu wa ni. Langai hta, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang a myit jasat, dinghta ga na myit n re sha, wenyi a woi awn ai myit jasat hte anhte hkawm ga, Wi-Fi nnan hte boost kau na hkawm ga ngu sai. Lahkawng hta, Karai Kasang waw da lam hta san seng ai hte, dinghpring ai hte matut hkawm ga, san seng chyoi pra dinghpring ai sak hkrung lam n nga yang, Karai Kasang bungli n galaw. Dai majaw Israela masha ni Hkanan mung de rap sa wa shaloi Karai Kasang gaw san seng shangun ai. Hkristu a sai hte kashin la hkrum ai. Anhte rai ga ai majaw, dai ning 2022 ni na hkrun lam hta, wenyi kamsham ai lam hta, hkan sa lam hta, hkawm sa lam hta, tsun shaga lam hta, hkam ai lam shagu hta, Hkristu a hkaw ya sai hte, san seng ai sak hkrung lam hte, myit jasat hte hkawm ga, masum hta ging dan htuk manu ai hku na manu hpe shen nna, anhte shi shara hta shara, ang ai shara, du ai shara, nga ai shara, tup hkrak, tup hkrak, tup hkrak, daw jau chye ai ni tai ga, asak hkrung chye ai ni tai ga. Dai majaw Ehpesu 4:1, 2 hta, nanhte hpe shaga la manut ai shaga la lam hta e, nanhte ging dan ai hte hkawm nga myit ga, ging dan ai hte asak chye hkrung u, nga ga re. Manu hpe dawdan nna shen yu nna, kaning re lam kaw rai timung, kaja ai manu hte galai la nna, kaja ai manu hte, kaja ai chyeju hte bai nhtang lu na matu, dai nga ai shara hta arang bang nna asak hkrung chye u. Dai hta e ging dan ai hte hkawm nga myit ga, dai Madu a jaw e ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat ai, nga mungga hta tsun da re. Mali hta, myit galu kaba ai hte, hkam sharang ai hte, n gaw n wai ai hte, si mani hte hkawm ga. Anhte hkawm yang, Karai Kasang hte hkawm ai masha, Enok ngu nga ai. Enok gaw 600 ning hta shi, shi a asak hkrung lam hpe shi gaw gap ai. 360 ning hkrum yang, 300 ning tup Karai Kasang hte rau hkawm ai nga rawng ai. Karai Kasang hte rau hkawm ai, nga tsun ai. Noa mung Karai Kasang hte rau hkawm ai, nga rawng ai. Rai yang, anhte hkawm ai shaloi, manang ngai hte ngai hkawm ai shaloi, grai lawan ai wa hte, grai lanyan ai wa, grau hkawm na kun? Chyum laika, Amu laika daw kaba 3 kaji 3 hta, myit n hkrum yang, marai lahkawng hkawm lu na ni nga, dai ni Karai Kasang hte rau hkawm ai ngu gaw, lahkam langai hte hkawm na matu. Dai ni shakawn kung, Yawhan laika 17 hpe dai ni hti ai. Madu Yesu gaw, "Wa e, ngai gaw nang hte langai sha re ai," nga. Mungkan ga e du ai shaloi, Karai Kasang a Kawa Karai a masing, Kawa Karai Kasang a mahkyen, Kawa Karai Kasang a masing, mahkyen, yaw shada ai, shangun ai, galaw shangun ai, hpaw dan ai, tsun shangun ai hpe shi galaw ai. Dai ni anhte Karai Kasang hte rau hkawm ai nga sai kaw na gaw, san seng ai Karai hte hkawm ai re, san seng ai. Anhte myit jasat, myit ningnan, galai sha ai hte, Karai Kasang a jaw da ai chyeju hte sha-ang da ai shara hta, mu wa lam hta, hkrum ai lam hta, tinang nan tinang tup hkrak, dai kaw chye shang ai, chye nga ai, chye kanawn ai, chye mazum ai, chye tsap ai, chye pra ai, Karai a hpung shingkang hpe magalai bang dat lu ai, shabyin dat ai ni tai nna, galaw sa shaloi hpa baw rai na ta nga yang, daw kaba 4 kaji 2 hta, lam shagu hta myit nem ai hte, lam shagu hta myit gyip nna, myit galu kaba ai hte a hkawm nga mu. Ndai mungga ngai kaw grai hkra re yaw. Ndai Sara Seng gaw hkaw gaw hkaw gwi nga kun nga, ngai hkaw tsun na matu ngai sharin la re. Dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpa baw rai, grai hkyik hkam ai bungli hpe galaw yang ma, grai grit nyem ai hku mai galaw ai. Grai arawng lu ai bungli hpe npu taw na mu mai galaw ai. Hkristu wudang de lung ai, Hkristu wu shat wa kang hta shangai ai mahkra, Hkristu gaw lamik kumla hkrai madun ai. Satan man na gaw, nang grai kraw si ai wa rai, nang muk tawng hpe nang ta muk shatai la sha u le nga. Nang wudang kaw mung n si hkam ra, masha ni nang kaw grai sa wa hkra, nang kalang ta mai sai, mai sai, mai sai, law wa u ga, law wa u ga, rawt wa u ga, hkrung wa u ga nga baw, shamai shatsai baw, lamik kumla hkrai madun u le. Lamu, nawku jawng nhkyun kaw, nawku jawng ntsa kaw na, htap kaw na, kumhtawn hkrat yang lamu sa ni sa pawn la na ra, shi pawn la law ai, lamik kumla shi madun ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu nan low profile hte galaw ai. Tsawra ai, hkam sharang ai, shagrit shanyem ai, kaji de hku hkawm ai. Madu Yesu gaw lani mi nayi hkying 3 hta, nayi hkying 3 hkawm na re. Lani mi hta nayi 8 bungli galaw n ga, lani mi mai 24 sha hkawm ai. Htaw si, mungdan ma shi nbungli ma n jawn hkawm ai. Gara de ma shi, na Wi-Fi ni, Facebook ni hpa n lang ai, YouTube, Twitter ni ma n lang ai. Rai timung, Madu Yesu a mungga, Madu Yesu a sasana, Madu Yesu a mungdan gaw, dai ni mungdan bra ai. Dai ni, anhte myit galu kaba ai, hkam sharang ai de hkawm ga, hkawm ai shaloi, Karai Kasang nan anhte hpe dun la ai shaloi, shi nan anhte hpe dun la ai. Myit galu kaba hte anhte hpe dun la ai, myit galu kaba hte lam nmaw kaba, chyoi pra ai lam, san seng ai lam hta woi hkawm ai, woi tsap ai, hkrum mahkrum byin mabyin mahkra htup ai hku na, manu hku na, ging dan ai hku na hkawm na matu anhte hpe chyeju jaw ai, wenyi hpaw hpyan ya ai, sha n-ga, galaw sa lam shagu hta e hkam sharang ai lu na matu, shagrit shanyem lu na matu, shagrit shanyem lu na, n-gun lagaw gaw anhte Karai Kasang sha n jawng n lu ai. Karai Kasang kaw na lu la ai. Dai re majaw, tsawra ai hpung masha ni, tsawra ai hta n gaw n wai ai lam hpe matut nna bu hpun u nga rawng ai. 2 Petru gaw le, makam masham hta magam bungli hpe jat la ga, magam bungli hta chye chyang ai nyan hpaji hpe jat la ga, chye chyang ai lam gara gaw kaja n kaja ngu yang, n kaja hpe koi gam ai lam hta, kaja hpe matut nna galaw ai lam hta, matut nna anhte hkan sa ai lam hta, shadik shatup ai lam hta galaw ga, dai hta tsawra ai hte galaw ga, dai hta n gaw n wai ai myit ngu na rawng ai. Myen hku gaw စုံမက်ခြင်း ngu, သနား စုံမက်ခြင်း ngu re. Dai ni tsawra ai myit kaw naw noi ra baw rai, makyep kap ai, n gaw n wai ai. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, moi ji woi ji wa ni prat kaw na, mayu ni, kaw anhte dama ni sa ra rai yang, hpunau shada da anhte hkrum ai rai yang, nbaw n-yeng ram ai i? Dai nbaw n-yeng hpa baw rai rai, naw hte noi hkra nna, abya hkrat ai rai nga ai. Dai ni tsawra myit hta, tsawra myit ngu ai, dun ai lam, di mati myit naw, n gaw n wai ai myit wa naw noi nga na, Karai Kasang hte hku tsun da re, dai majaw anhte shada da, tsawra ai hta, n gaw n wai ai myit hte, naw, matsan dum hkat ai lam, chyeju jaw hkat lu ai lam, mada mara hkat lu ai lam hpe anhte galaw ga hte, manga hta, tsawra ai hte anhte hkawm ga, nga tsun da ai. Shing rai, tsawra ai kashu kasha ni hte maren, Karai Kasang a sam manang ai ni nanhte tai nga mu da. Hkristu gaw nanhte hpe tsawra ai hte maren, manam pyaw ai bat tai hkra, Karai Kasang kaw na lahkan lahka hte shagu hkungga shi hkum hpe di nna, nanhte a matu mara nawng kau ya ai hte maren, nanhte mung tsawra ai hta a hkawm nga mu, nga rawng ai. Dai majaw, dai ning 2022 ning hta, tsawra hta grau na tsawra hkat lu na, grau na n gaw n wai myit hpe anhte matut na gyit lu ai ni, hkang lu ai ni, matut na shada da mahku mara hkat lu ai ni, daw jau hkat lu ai ni, pawn ba hkat lu ai ni, matut na tai na matu grai ahkyak ai. Shaning 2022 ning mungkan ga gaw na wa magang, na wa magang, hkawng wa langai hpa baw i nga, hkawng wa ngu sha pa wa na, tsawra myit re. Shada da aten jaw ai, shada da shaga hkat ai, shada da mahku mara hkat ai, shada da hkrum shaga hkat ai, anhte yawm wa ai. Mu ai prat gaw, anhte langai hte langai ga ma n chye prat, anhte kaji kawe ni ga mung n chye, ga mung n chye, laika mung n chye ga re, laika mung n nga prat hpa baw re. Shanhte shada da makyit da ai sumri hpa htunghking hku na, nbaw n-yeng ni hte, u hkrawng ni hte sa ai, hkungga jaw hkat ai. Ndai anhte htunghking hku na, shat nbaw hpe lahpaw hte makai shaloi, gara hku makai yang, hpa baw lachyum? Kata kaw wan n-ga bang yang, hpa baw lachyum? Majap bang dat yang lachyum, hpa baw re? Dai kaw pala bang dat yang, hpa baw lachyum ngu ni nga e. Message jaw ai. Moi prat hta langai hte langai hkrum na grai yak ai. Rai tim pyi naw, anhte gaw aten la na, shada da daw jaw daw ya galaw ai. Anhte dama ni gaw mayu ni hpe galoi mung gun jaw ai. Laning mi hta kalang mi gun jaw ai. Dai hte maren, dama ni mung, dama ni gaw mayu ni hpe hkungga jaw ai zawn, mayu ni mung tinang a dama ni hpe hpa bai galaw dat ai, sharung shakau dat ai, shaman dat ya ai, mayu shatu yang sut su ai nga e. Anhte dama ni matsan timung, mayu ni gaw sa hkungga jaw yang hpa baw rai, gun jaw gun yang, mayu du ni hpe shaman dat ya yang, nga law ni mung lu wa, hkauna ni mung lu wa, sanat ni mung jaw dat, dai hpa. Hpunau shada da gaw gap ai, matsan dum hkat ai, mayu dama hpunau nga na de yu ai. Dai ni na prat hta hpung sat mung mai ai. E, hpung gai loi, ni yawng hpung lu hkrai lu yaw. Tak nang shalai shaga ai, hpung shaga ai galoi nau n htan ai. Ngai kaw na hkawt lai kalang nau pat da e. Text message kam hti yang hti yang hti yang hti ai. Messenger, moi ngai America hkying mi 995 hta, kanu mungdan de nta madu jan hpe shaga mayu yang, kaja yak, ne, chana gaw, Zetit, Zenit ngu nga n re, Telegram gaw namdum n re lai, kachyi sha law ai, dumdawng, telephone booth ngai mi nga, dai gaw shaga na matu ngai shing da hkat ai wa, manit 3 sha mai shaga la. Hello, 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 nga na masai. Rai timung, dai ram du shaga timung, na tsawra myit grai dun ai. Laika ka hkat ai, 1990 dinghkan, laika ka dat ai wa. La, kaja nga ni, ngu wa shata mi lahkawng na yang she, kaja nga nu, nga. Lu htan ai. Kai tsawra yaw, kai dum ai yaw, nga wa hti chyai, dum. Tai hku naw pyaw taw nga. Dai ni na prat hpa re wa rai. Phone mung nga, wifi nga mung nga, kaja dik yaw, Verizon nga ni mung lu. Tsun byin hkrak, anu mana speed kade she nga, ngai byin chye tsun ai. 500 Mbp nga kun, 500, 700 nga, mi ga nga, hpa nga nga. Rai timung, anhte matut mahkai lam hta grai lanyan, mahku mara lam hta grai shau, shau ang gaw, n nga mat wa. N kam hkrum ai, n kam shaga ai, n kam mu ai, n kam na ai, dai hku rai wa. Ya, ndai gaw, mungkan ga na Hkristan ni mungkan gaw mashang wa ai. Privacy ngu ai bai nga wa ai, dai gaw she hpa rai. Ngai mung ngai le i nga, dai hku. Karai Kasang a mungga hta prat kade mi galai yang galai u ga, mungkan ga na htung lai hte n hkawm ai sha, mungkan ga na wifi wenyi hte n, Satan a n-gawn tawa, nbung hpe up ai, Myit hte n mu lu ai wenyi tup ai dai hte n hkawm ai sha, Karai Kasang a wenyi nnan hte hkawm, anhte a wenyi hpe boost galaw, kalang bai nnan hkam la na, myit masin nnan hte arawn lai let nsam galai rai na, Karai Kasang waw da ai, san seng ai lam hta matut na hkawm ai rai yang, Karai Kasang a mauhpa bungli gaw anhte hku na galaw na re ai hta sha n-ga, galaw sa wa lam hta, tsawra myit hte shagrit shanyem ai, npu taw ai, ngai hte ngai gaw gap ai, matsan dum hkat ai, ging dan htup manu ai hku na galoi mung gara kaw rai timung, ndai gaw ngai n mai daw jau, ndai gaw ngai n mai shang lawm ai n nga ai. Gara kaw rai timung, Karai Kasang sa da nga ai shara kaw, nang ngai tsap ai marang e, manu nnan hte htup manu ai hte ging dan ai chyeju byin wa hkra, tsap jaw ga, ap nawng ga hte, nhtoi nsin hta n hkawm ai sha, nhtoi hta matut hkawm ga. Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 80 hta, nanhte shawng e sin mak ai mungkan ga na myit masin hte hkawm ai da. Rai tim, nanhte Karai Kasang a nhtoi a kashu kasha ni rai sai da, Ehpesu 5:80 da. Dai re majaw, nhtoi a asi gaw mai kaja dinghpring ai re majaw, dai dinghpring ai, san seng ai, kabu gara ai hta nanhte hkawm sa u, nga tsun ai. Yawhan laika daw kaba 3 gaw anhte hti sai, kahti galai hti wa gaw, Karai Kasang gaw hpan lahkawng garan da, nhtoi a kasha ni hte nsin a kasha ni ngu da. Nhtoi a kasha ni gaw grau nna htoi ai de sa wa. Nsin a kasha ni gaw grau nna nhtoi hpe n ju ai da, nang gaw tsun da nga. Shanhte gaw nhtoi hte nsin hpe grau tsawra ma ai da. Nhtoi hpe grau tsawra ai. Shanhte dai re ai majaw, n shawp n kap ai amu galaw wa gaw, nhtoi hte hpe n dawng n wam nga ai da. N shawp n kap ai masha ni gaw, nhtoi hpe n dawng n wam ai. Dai ni, nawku jawng hpai sa nat ya ni nga ai. Pakistan gaw Hkristan ni hpe sat mayu ngu majoi n re. Masha Hkristan ni hpe sat yang, Karai Kasang a magam bungli galaw sai ngu nhtoi du na ra ai nga Yawhan gaw rawng nga. Dai ni, nhtoi a kasha ni wa hpe nsin ni n ra ai. Dai rai majaw, ningsin a kasha ni gaw ningsin hpe sha ra ai majaw, ningsin de, nsin de grau hkawm ai. Rai timung, anhte tengman ai lam hta hkan ai nhtoi a kashu kasha ni gaw, dai nhtoi de sit sa wa ai da. Tinang a tengman ai san seng ai lam hpe grau na shadan lu na matu, nhtoi de grau shanang wa ai. Dai ni anhte myit yu ga, nang ngai grau na nsin de nga wa kun, nhtoi de nga wa kun ngu kadai mung n tsun ra, tinang chye na re. Grau na nhtoi de shani wa ni tai na matu hte, dai nhtoi hta hkawm nga yang gaw, anhte langai hte langai kanawn mazum nga ai da. Dai ni anhte shada kanawn mazum ai lam nga wa, daw hka mat wa ai. Grau na n ju hkat wa, grau na n ra wa, grau na shaning ningnan hta mung ai mungga garan sai. Dai ni na mungkan hta daw hka dik ai, shada da jeyang hkat dik ai, shada da grau na pyi n kam yu hkat ai ni gaw, shinggan masha ni nau n re, Hkristan ni re. Dai re majaw, anhte Karai Kasang a mungga hta grau grau shada da, anhte kanawn mazum mahku mara sa wa lu na matu, Karai a nhtoi hta anhte hkawm ga, Karai Kasang a hpaji hte hkawm ga, jahkum hku na. Daw kaba 5 kaji 15 gaw rawng ai. Shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai tengman ai anhte mung dai nhtoi hta n hkawm nga, hkawm nga ga yang, anhte langai hte langai kanawn mazum nga ga ai da, nhtoi hta anhte hkawm ga. Hpaji hte hkawm ga, jahtum hku na, Karai Kasang a hpaji hte hkawm ga. Karai Kasang a mungga hta, Hose laika daw kaba 4 kaji 6 hta, nye a amyu masha ni gaw, chye chyang ai, kata ai majaw, shamyit kau ai hkrum ai, nga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni dai ni shada da, ahtu agawng byin ai lam, shada da, gawgap wanba hkat lu ai lam, n nga ai lam ni, mahkra gaw mungkan a myit jasat hte, mungkan a wifi ngu ai wenyi up ai lam, mungkan a tara, mungkan a htung, mungkan a lai hte anhte raw, anhte myit masin hpe jahkrung da ai majaw, anhte asak hkrung lam hta dingbai dingna byin ai re. Dai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hku nna, Karai Kasang a kashu kasha langai rai nga ga ai hte maren, hpaji hte anhte hkawm ga, Karai Kasang jaw ya ai hpaji hte hkawm ga. Karai Kasang a mu mada gaw, Karai Kasang shinggyim masha shada da mu mada hte shai ai re ai majaw, dai ni anhte shada da mahku mara kanawn mazum ai lam hta rai timung, daw jau sa wa lam hta rai timung, tinang a dinghku kata, tinang a hpung masha, amyu masha shada da hta rai timung, Karai Kasang hte rau hkawm ga, Karai Kasang anhte hpe woi awn ai hte, shi a matsun ai, shi a mungga, shi a wenyi hte tengman ai, san seng ai hte, shi a nhtoi hta, shi a hpaji hte htup manu ai ging dan ai hku na anhte asak hkrung hkawm sa wa let, shaning ningnan hpe hkap la let, anhte daw jau sa wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu hku re law, Karai wa yawng hpe shaman ya u ga.